Di tiempo masih degen ani Jesus sumay tumanen ta isu diin karina di umay nga awan dua-dua amu kangen ngani Jesus sumay manen mabalin arabi ibigat ken malen at matanyag nga to umayan tiyapo amu kangen nganin umayen pagilasinan makita bayat tial daw umat adang kita inyo ti tangatang ta tiyempo masih degdan amu kangen nganin Jesus sumay manen mabalin arabi ibigat ken malen matanyag nga to umayan tiyapo amu kangen nganin umayen umay magtedrag saktal na awan tunti ut-ut ken patay umay tapluin agturay ket lulwa puna sen ng tupay amu kangen ngani Jesus sumay manen mabalin arabi ibigat ken malen matanyag nga to umayan tiyapo amu kangen nganin umayen amu kangen nganin Jesus sumay manen mabalin arabi ibigat ken malen matanyag nga to umayan tiyapo amu kangen nganin umayen amu kangen nganin